Salom marita manginang. Ala na masuk nama barisan prosesi asa jongjong mahita saluhutna. Jongjong mahita. Udul mahita. Hamu akadongan sahuria marpungu hitan waing di bagas joroon laho patupahon parpunguan parningotan hama mateni Tuhan Yesus napatari dahon holong ni rohani debata na sohalopoan tuhita jolma manusia pardosa. Taida ma induk ni hapor siauta, nama naon hapor suhon, dohot haleaon ala ni hita. Hita yang ikom mohon dipatik, sudah pula ini dari Yesus, anak ini dibata parmoloha masih dosa. Marhite parpunguatan. Di parningotan ni hamamate ni Tuhan Yesus Kristus on laptakasno di rohata naung di paumbun debata rimasna tuhita masebalga asini rohana mida hita pardosaon marende mahita. Oh
Marhite-hite gorni de bata ama. Dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot gorni ton di perbadia. Na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Si tuani malim si songonido tamadi hita. Nabadia, naso jahat, naso marlindang, naso mambulat sian akka pardosa. Nong gabi tumimbo sian akka banua kijang. Naso pola ganup ari songon akka si tuani malimi. Mambuan jumolo pelian taringo tuaka dosana sendiri. Dungi taringo tu dosa ni natoropi. Aisa hali doi di ulahon. Di nama melihon dirina ibana. Haleluya. Martangiang mahita. Ali amanami jala dia batanami. Parasi roha nasumurung doho di sude colma manusia. Nunga dilehoko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Manaon haleaon dohot siak ni bagi. Pola mate tarsilang. Asa malua hamisian kongkoman ni si bodis. Sai parrohai mahami. Mamikiri panaonon ni anakmu. Asa maruli hami marhiti siani. Dihasesan di dosa. Doh dihaluaon sian hamatean padua halihon. Asa dapat hami hangoluan saliling-lilingna. Marhite-hite. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Anak haholongan ni roham. Amin. Mari demahita. Tangihon hamuma patik ni debata di pesta parningotan ari hamamate ni Tuhatta Kristus Yesus nienit maisian surat na tuhalak Heber di bindu 12 ayat 2 tabereng ma induk ni hapor siaw ni jala na paucuk kosa ima Yesus
namanoton persilangani sikka ni lasni rohan tohap nahian sodietongi hailaon gabe hundul di siamun ni habangsa ni debata ido sahakna atong rak mangido gugu mahita siat Tuhan debata ali Tuhan debata Siapa dulu maulah berubah tepatku. marende mahita. Tatopo tima dosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugu naso hatulusan si topa nasana adong paruhum natikor namang humijolma manusia. Narodo hami tujulom manopo ti dosa nami akan nahula hami marhiti sian pangalasyon nami di patimu. Ima marhiti sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai nang sian pakatayon nami nasoture rodi panguluyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutu dohona uhup pami ala ni dosa nami alai natar sol-sol bagi dohami nuaeng ala ni asi maroham dihami ale debatana nami pardenggan basa jala parasi roha doho ala ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saisi sama dosa nami saluhna. Jala suruh matol di parbadia itu rohanami be. Asa terbaik kami mangului ho di bagasan hati goran. Dohot habadiau. Gabe saat kami Tuhan ngoluan nasora sudah. Napi narbaga-baga dia kana prosea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin. Baga-baga di bata taringo tu hasesami dosa. Alani pangalaw siop tado umbahin na tartulang Kristus. Jalabinahin ni haja hatot tado iba na mabugang. Apetu iba na pisak-pisang parhitian ni haso nangata. Jalabinahin ni bugang na malum hita hilala. Hasangapom ma di debata na dikijang. Amin. Marende mahita. Tangiho kamu ma hatani debata turpuk epistel di pardingotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Imana tersurat siang buku ni panuwilang Sakaria bidusia mamuka sian ayat 10 sada sahatu ayatna na pasapulu pituhon. Hope marhite-hite mudar ni parpadanamu. Paluokku akan tarbuak siako. Siang godung naso marisi aik. Ai hirasior husitak juda diau. Jalahu parade ia Ephraim tu parporangan. Jalahu sunggul akka anak ni ale Sion. Dopa akka anakmu ale tanogorik. Jalabahenokku maho hirapodang ni ulu balang. Jehovah Sebaot mangondingi nasida. Gabi suda panganon nasida jalalutakonna akabatu ni ambalang.
jala minum nasida, jala marhari buron, hirasian anggur, gabegok nasida songo sawan pangurasan, songon akasuhi nilanggatan. Ayaha hinadingganna, jala aha hinaulina, dahanon pasimbur magodang, akka duli-duli, jala anggur akka namar baju. Ido sahana, martua do akka natu mangihon hata ni debata, jala naupiopsa. Amin. Marende mahita. Tindak ko maha porsiaw tay, songon nahi na tindak kon, nidong atas sa porsiaw, di sandok portibyon, ra mahita mandok, au porsia di bata Jehovah. Au porsia di Yesus Kristus, anak di bata Jehovah nasa sadai, na gabi-gabian sianton di parbadia, andorang so habubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni silatus, na mati tarpajal lo iba di hawap na silak. Na tua tubanu atoru, dung di tanom, na mulak mangol di patuluhon, na manek tu surgo, lahundul tu siamun di bata Jehovah, amanai, pargogo na so hatudusani. Di si may bana pa mamuluso tanoon, manguhumi hala mangulo namate. Au porsia di ton di parbadia,
Amin. Sunggul-sunggul di tonga-tonga ni parpungata sadarion. Ia goar di parpungata sadarion. Ima parpunguan parningotan ari hamamate ni Tuhata Kristus Yesus. Topik di tonga-tonga ni parpungata sadarion. Tosma hosana. Jala duksipul ima papungupiliak kita anon di patupa huriat tado ima ulaun nabadia alania mang do tamuinang tado hoti menon di bagasan lasni roha namangihu muse di buha-buha ijuk ima di tanggal manang natuari mingguon masuk dohita jam 5 pagi jala masuk mamuse minggu parjolo di manugo na jam 8 doho diuduti mamuse songo partikian na somal par masuk ni parpungata jala anon di jam 2 siang manang jam 10 siang di patu pahuriat tado ima parpunguan na hohom alania mang do taminang retama hita roan non lao mandohoti ulaon parpunguan nahohomi songonima sunggul-sunggul di tonga-tonga ni parpungata sadarion horas badihita saluna marende mahita dameni debata na sumurung sian salwut na roha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Hatani debata nagabe jamita di parningotan ari hamamateni Tuhata Yesus Kristus ima natar surat di Evangelium Markus bindu 15 ayat 30 sahattu 40 sada. Markus 15 ayat 30 sahattu 40 sada songonoma didok disi. Alai di hosniari songgop ma naohom tuliat tanoi sahatro di pukul tolu. Jadi di pukul tolui marsuara nabal gama Yesus manjuhon. Ale debataku boasa tadi konomu au. Eloi Eloi lama sabatani. Jadi adong madeba na jongjong disi na ubegesa gabe di dokma. Si Elia do jinonai. Alai marlojong ma sahalak mandor nopon limut tu asom. Dilohotom mai tu tolong lau painum ibana. Huhut ma didok. Atong taidama manang manaro si Elia pai jurhot ibana. Dungi marsuara nagogo ma Yesus. Laus tosma hosana. Jadi maribak bola dua mah hire-hire na dibagas joroi sian gijang tutoru. Dungi
di idaletnan na mga dupi ibana, songoni hape parmatena, gabe di dokma, tutudo, anak ni debata halakon. Manatap-natap do siyan na daw deba ina-ina, songon si Maria Magdalena, si Maria ni si Jacobus na uposo, akum ni ina ni si Joseph, dohot si Salome. Dihuton na si dado ibana, lahu makobasi uju di Galilea dope ibana. Dukon ni lan dope akana asing narap nakok dohot ibana tu Jerusalem. Ido sahatna. Dihamuna na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Sadarion sahat mahita muse tu sada partikian na macay arga di pardalanan ni haporseaw ni hakristenota. Jala partikianon dadaholan arga di haporseaw ni hakristenota. Alay partikian na macay arga di Portibion. Neng berengot do amang inang di bagasan ari sadarion molohudok kami sada partikian na macay arga di ngolu ni haporseaon hak kristenota. Nang songod dia do tahe hina arga ni hamamate ni Kristus dihita. Neng ujiota do mamereng molo argado diho hamamate ni Kristusi ikondo ingotomui. Jala ikondo bagas ukir di bagasan roham, di bagasan pikiranmu, di bagasan ate-atem. Jala molo bagas do ukir di saluhut nai, taringot tu hamamate ni Kristus. Boto ommu ma mangulu natama hombar tulomoni rohana. Di pasyon na parcolo, di dok amang pandita siagian do di parjami tahun na. Torop do rahita na sodohot di pasyoni. Ale di dok nasida do, dia do tahe partikian na macay arga. Hatu tubuh ni Kristus do manang hamamatena. Dia do macay arga di hak kristenota hatu tubuh na do manang hamamatena. Molo tadokon do hatu tubuh na somate ibana dang balua kita. Molo tadokon do hamamatena molo sodong ibana tubuh dang adong hamamatenai. Atong dia do na umarga amang inang. Partikian na macay arga hatu tubuh sahat hamamatenai naing idaot na ima. Songod dia do cara ni Kristus mangulu di bagasan partikian memuka sorang tu Portibion sahat tu namate ibana. Sudah do tahemak kalau mohon hatu tubuh ni Kristus daw. Sudah do tahe porsea di hamamate ni Kristus daw. Mulai tubuh pe Kristus nga dihasogohon Portibion ibana. Mate pe ibana musay tondo didok halak. Dang mungkin mate ibana. Dang tutu namatay Kristus. Adong do sa hatu partikianon halak na so porsea natutusi tutudo Kristus namatay alus na adong. Dongat na so sa porseaon do tita dang porsea na sida Kristus do namate tarpajal dihau pinorsilangi. Amang inang ido ubain di baritahon Markus diturpukon. Hombar tu topik ni minggu tamandok tosma hosana. Na nain pabotohon tu ganup kita, nain pabotohon tu Portibion, molonung didok
Tosma hosana berarti namate doi. Naing dohonon tutusi tutudo mate Kristusi. Ala torop do nasoporsea Kristus do namate dihau pinarsilang. Hala Kristen porsea do Kristus namate dihau pinarsilangi. Tahaposi dei. Jaladang terpersuada kitai. Hinoron namate do ibana dihau pinarsilang. Gabe malua hita sian dosa. Jala tapar hatutu do hama matena di hau pinorsilangi alami dosaku. Tadokon matuganup dirita mate ibana di hau pinorsilangi alami dosaku. Dokok kamu matu dirimu nabe. Unang pala dokon alami dosa ni dongamu. Alay dokon ma alami dosaku. Itu ubay naman te ibana dihau pinorsilang. Tabe mang inang si taonon na dihau parsilangi. Mamuk kasian ayat 30 di paboto hondo tuhita. Fenomena alam. Nama cai luar biasa. Mamuka di Hosniari. Kalau di bahasa Indonesia dikatakan pukul 12 siang. Takasiado. Mulu nunga didok di Hosniari pukul 12 siang. Pasma digicang ni si manjujungon. Mata niari. Buido hita membayakkan kondisi i. Mohop nasun. Mohop dopera sian partikiat tasinuaingon. Apalagi ma di daerah nasida hati hai. Di tahun Kristus doi. Alani dosaku. Songoni mahos niari i. Di tahun ibana doi. Dungi dipukul tolu. Marsuara na gogodo ibana mando. Ale debatakku. Boasa tadi konom. Pakila lawan Kristus. Alani dosa tai amang inang. Ditadikon debata ibana. Sahera ditadikon tukanido ibana. Ditadikon amana. Manao na porsuki ibana. Alani dosaku. Dan alani dosana. Alani dosaku. Alay nang pesongoni di hati hai. Tong dope adong nasoporsea. Naman Josi Elia deh. Kabereng ma. Di tahun ibana doi sude. Marsuara nagogo be ibana muse. Dungi tosma hosana. Amang inang partos ni hosani Kristus. Macam ngeri. Maribak ang hire-hire ni bagas joro. Ahado na pinatuduhon na dison. Dangadong be hire-hire. Namambayan holak-kolang antara kita dohot debata ama. Nga maribak be. Nga di pasada Kristus behita muse. Nga di padomu ibana behita muse. Jolma pardosaon nang manjalo haluaon. Gabe di padomu mamuse. Dohot debata amay. Silang ni Kristus pasadahon. Silang ni Kristus padumuhon. Ido neng idauta. Marpakorhon doon tahe. Takas do balga pakorhon na. Hamamatay ni Kristus di hau pinorsilangi. Mambayan
letnan naso porsea di Kristusi gabe porsea jala maka tindakon tutudo anak ni debata halakon. Silang ni Kristus hama matena di hau pinor silangi mambaen halak naso porsea gabe porsea jala marpanindang nion di bagasan nguluna. Jala mulu di sejarah nih hak Kristenon gabe mate martir do letnanon makokop haporseonna. Akahalak nam anatap-natap do pesian na daw amang inang. Aka boru-boru na mangihuton pakobasyon na pe. Nang pe di tonga-tonga ni kondisi roka na macay ngeri pakilalaan na. Toktong do makaposi. Kristusi mate di hau pinorsilang. Aka na mangihuton ibana. Hamuna na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Sadarion, aha maneng dohonon ni hata ni Tuhanon, tuhita. Dia ma, nanaing berengota, siyan hamamate ni Kristus, di ari sadarion. Sudedo kita makaposi. Haluaon do. Hamamate ni Kristus di hau pinorsilang. Sudedo kita mangauhon. Hamamate ni Kristus di hau pinorsilang. Ima ala ni balga ni holong ni rohani debata tuhita. Jaladang pola be adong. Ikon sang sihonota. Taringot tu hinabalga ni holong ni rohani debata tuhita. Sonari berengota masian turpukon. Silang ni Kristusi. Na pinatuduhon na tuhita di bagasan ari sadarion. Amang inang ima ujahan ni haporseota. Disilangi adong pengorbanan. Disilangi adong holong ni roka. Disilangi adong hasesaan. Disilangi adong hasadaon manang hadomuan. Jala marhite silangi nungabe dihancurkan Kristus tembok pemisah. Balga holong ni rohanay. Disayahon ibana do kosanay. Auhiando manaoni. Alay. Gabi ibana do manaon. Asa unang kau manaon. Kita hiando sa sitong na naikon gatung disi. Alay, di balga ni kolong na. Ibana do gatung disilangi. Malua maaw ng hamu. Sonari, omana yung idaot ta amang inang. Omana kinahudok kami. Nasiyan partangyangan pasyon. Namandok dia umarga partubuna manang hamamatena. Nanaing berengot na umarga di si ima songod dia do Kristus mangolu di portibion dengan cara hidup yang benar ido naeng au honota. Ido naeng tiruota molo takas do uhir di bagasan rohata ate-ateta do pikirata hamamate ni Kristusi. Songon dia mahita mangulu di bagasan na hinalomohon ni Kristusi. Ido na macay rikot naeng si patuduhonon na. Nung mga uludo hita di bagasan holong.
Nong mangulu do hita di bagasan hasadaon. Nong mangulu do hita di bagasan rohana rade marsisesaan. Di akar ragam hasalaan nidongan. Nong mangulu do hita di bagasan narade makokop manang berkorban yang satu dengan yang lainnya. Nong songonido cara manang pola ningulu tapatuduhon di bagasan partikiata. Nah seorang tu portibion jalanai kon mate muse nong songonido tapatuduhon unang gabe sebalikna amang inang. Kristus patuduhon holong ni roha sian silangi. Kristus padomuhon manang pasadahon. Kristus menghancurkan tembok-tembok pemisah. Hape Roma hita muse, gabe hita ma marsi hosoman, marsi latean, marsi suguan, marbadai, dungi gabe hita ma muse, pajong jokon tembok-tembok pemisah, mambain diskriminasi antara nasada tu na asing, antara sahalak tudongan na asing, sotung gabe songoni pangalahota. Rikot kita mamereng, sian silang ni Kristuson. Argado holong ni roha, argado hasadaon, argado pengorbanan, argado hadomuan, argado akasaluhud na pinatuduhon ni Kristus disilangi. Boasa arga ay hosana do dilehon laho patuduhoni. Molo argado itutudi kita. Tapasiding ma, late ni roha, manguluma, di bagasan holong ni roha. Tapasiding ma, jugul ni roha, naso olo mardame tudongan. Alay tajalo ma, kakahurangan ni dongan. Tapasiding ma, akan namambayan tembok-tembok manang sekat-sekat pemisah antara hita tudongan alay manguluma di bagasan hasadaon. Unang bepola adong akan namargijang ni roha na mangulu di portibion ay sarupa na manjalo asi ni roha do hita sian parmate ni Kristus di hau na pinarsilangi. Nang namura ho amang, nang nauto ho inang, nang napoguso, nang namalo ho, manang nadiyape, naparpangkat na tibo, manang soadong pe pangkatmu, sarupa doi sude, namanjalo haluahon doi, sian asi ni roha ni Kristus, marhite hau pinarsilang nai. Atong unang marisuang hamamate ni Kristus. Na makokop au nang hamu. Nang matahanguluhon. Ngulu ni silangi. Ngulu na takas makaholongi. Ngulu na rade berkorban. Ngulu na olo marsada. Dohot aka dongan di tonga-tonga ni portibion. Asa anggiat niyan. Huauhon do hamamate ni Kristus. Mambain haluaon diau. Oma kupatuduhon cara ningoluku ikon ima na adong diganup rohat tabe asa unang marisuang hamamate ni Kristus di hau pinar silangi. Tahingot maamang inang nak kamu akar remaja dohot naposo bulung. Secara namacay argado hamamate ni Tuhatta Yesus Kristus di hau pinar silangi. Arga balgaar naikondo patuduhonota hina argana dohot hina balgani waso ni silangi di tonga-tongani akagano parngoluata atong marsisesaan dosa mahita molutung adongpe na mardosa dopako dohot mardosa ho dopak donganmu marsijakonan mahita molutung adongpe na mambaen hacit roham dot pakilala amu. Masya holongo mahita.
molotung adongpe di partikianon na sugo roham mamereng ibana manang sugo rohana mamerekko. Ima pangauhummu di hamamate ni Kristus di hau pinarsilang nai di natos hosani tuhatai. Amin. Martangi yang maita. Jahoba parasi roha jala pardinggan basana sumurung. Di bagasan ari sadarion. Rodo hami Tuhan mandok mauliate tuho. Hinorhon ni holong ni rohami, boy hami sahat tu partikianon. Ima di parningotan nami, di hamamate ni Tuhan nami, Tuhan Yesus Kristus. Moliate Tuhan di balga ni holong mi, na mga leon anakmu tu portibion, gabi dalan haluaon di hami. Mauleate Kristus. Di tau kodo na porsuki di hos ni arii. Gattuko di silangi. Di johodo amang. Sehera di tadikod ibana ho. Hinorhon ni dosa nami. Hamido mardosa. Hamido na tama gattung di silangi. Alay ala ni holong gabi homa nauni gabi malua hami sian dosa nang hamatean. Alay Tuhan Yesus ahama terbaik kami mambaloson balgani holong mi tu hami ay saluhut na adong di hami siap kodo. Alay rohanami mahu pasahat hami tuho Tuhan. Mian mahu di bagasan rohana. Asa tarhanguluhok kami maparange natama. Hombar tu silang mi. Na boy masih holongan. Na boy masih sesaan. Mangulu di bagasan hasadahon. Hinorhon asini rohan. Alay Tuhan Yesus. Pangido hami siako. Saya unang mapaingot-ingot. Akaragam hadosaw nami. Godang do tutu. Akadosa na huulaw kami. Mambay ko ikon gabi gatung di silang. Lehon maton dimton di porbadia. Asa mangajari hami mangulu di bagasan habadiaw. Asi maroham diham. Jolma pardosaw. Mauliate ma di balgani holong mi. Di asini roham. Na mangalehon haluaon di hami. Balga tu holong ni roham Tuhan. Ajari hami makaholong iho. Siya nasa rohan ng ate-ate nami. Dang dohot pikiran nami. Asa unang huda dati hami mardosa. Jod do hami Tuhan. Di sada partikian huingot hami ho. Huauhok kami pakokok mi. Alay dung salpui huda dati hami musay mardosa. Se sama salhut dosa na. Asa tama hami rotu adupan. Atong asi maroham. Itong atong ani kuriamon. Di akaragam pakobasyon do penanayang huulah hami. Terlumubi di nanayang manjalo ulaw na badian no kami saluhut na. Calo mahami Tuhan, parhabadiaw mahami di adopanmu. Na pinarbadia holong ni rohami. Atong sahat tuho maton dinang pamatang nami. Tangiho matangi ang Panginoon nami. Di bagasan Yesus Kristus, martangi ang hami tuho. Amin. Marinde mahita jala tapasahat mapiliata. Jesus, Abba,
lagi ola rohnya iluki ola nasi di roha anggerepi o Tuhan.
Jaganam na Jagalam Sarasinotigo. Sampai tujuh na umama udiana ramasitu jura udalima buria napagos na alawa umama takito ko. Sonari sahat mahita tu ulaun nabadia di hamuna amanami inanami nang aka ianakon nami naboi parsidohot tu ulaun nabadia ima aka naung maka tindakon hapor seaon dohot naso di bagasan ruhut parmahanion pamicangon yang dapat mengikuti perjamuan kudus adalah orang-orang yang sudah naik sidi atau malua dan yang tidak di dalam hukum siasat gereja atau RPP. Alanii taparadema rohatta amang inang laumandohoti ulaon nabadiaon taihut tomma pangatur ni akapar haladot non ditiki maju hita tujolo asaboi dengan jala hohom ulaon nabadiaon. Marende mahita sian bukuende nomor 152 ayat sada. Dameni debatana sumurung sian salut roha. Ima mangaramoti ate-ate muna dot roha muna. Marhite-hite Kristus Yesus. Amen martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung. Amanamina di Banua Gijang. Asi roham. Topot mahamina pungudison. Andorang hupangan hami anon parpadanan nabadiai. Lehon maton di parbadia tuganup hami. Asa ditubuhon haporseon na mangulu di hami.
Asa positutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus, nama kokop hami. Pargogoi mahami maswadahon diri nami. Asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon na porseaon na mangului. Say taiti rohanami. Asa lamalungon hami tu banua gicang. Asa say masihol hami. Paimaimaon haroroni Tuhan Yesus. Amin. Kita akan naung pinaramaul ni debata. Ita sakap nuaeng mangaton parpadanan na badiay. Dibaheni tatimbang majumolo manang natau hita marulaon na badia. Asa unang hona uhum manang ise sian hitaon. Ay holan na unduk roha. Jalan na manolsoli rohana alani pambahenan na nasoture. Jalan na manopoti dosana. Jalan na porsea dihasesaan ni dosa. Na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiay. Alay akan nadohot marulaon na badia. Unang bedioloy sibolis. Unang bedi dati mardosa. Tung padaw hamuma rohamuna siani. Tung gotapon hamuma hosom. Dohot lateni roha. Alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus. Naung mate jalan naung mulak mangolu humokop hamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan na badiay. Dibaheni tatak kasih majolo rohat tabe. Jala alusi hamu masukun sukunon. Jong mahamu saluhutna. Di parhatutu rohamdo. Halak pardosa hosian hatutubum. Dohot ala ni pangalausim dipatik ni debata. Molo di parhatutu roham. Dokma olo. Namarsak doroham ala dosami. Jala dipangi doroham neng malua ho nuaing sian dosam. Molo songoni roham dokma olo. Di parhatutu roham do nang ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa. Ibana nong mate dot mulak mangolu humokopo mamorsan jala manesa dosam. Molo songoni di parhatutu roham dokma olo. Olo doho manggotapon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha akum ni i olo doho mardenggan dohot halak na mangarsakiho jalan na olo doho manesa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sude dosam molo songoni roham dokma olo atong tapaunduk bema rohata jala tatopoti masude dosata. Ihuton hamuma tangiangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ay jot-jot hulaw si hami patikmu. Tama dohona uhummu hami nuayeng dohot sugut. Molo balosonommu tu hami hombar tu pambahenan nami. Alay alani godang ni asi dot olong ni roham. Dot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilekom mu humokop hami. Alani i umbahen na hum hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say se sama sude dosa nami. Jala lehon ton di parbadia tu hami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa. Dohot mangulaon na hombar tulomo ni roham. Saliling di tanoon dope hami. Amin. Atong hamu akan namanopoti dosa muna. Jalan na mauas di asi ni roka ni debata. Say sahat matu kamu nahina porseaw muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tu kamu. Posma roka muna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot anak. Dohot tondi. Porbadia. Amin. Alea manami na di banua gicang. Saya pinarbadia makwarmu. Saya roma harajaunmu. Saya saut malomo ni roham di banua tongaun songona di banua gicang. Le umatu hami sadarion hangulan siapari. Sesama dosa nami. Songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unang hami togihun tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na punah harajaun, dohot hagogoon, rodi hasangapon, saliling ni liling na. Amin. Hundul mahamu saluhut na.
Marende mahita sian bukuende nomor 150 ayat sada. Atong tangion hamu matona ni Tuhan Yesus selaw padirihon parpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngin nai. Ujutar jehe ibana. Didokma mauliate. Dungi di ponggolima. Di parlehon matu akasi seana. Huhut ma didok. Jalo hamuma jalapangan ma. Dagik kudoi. Na nilehon tu hamatean humokop hamu. Baen hamuma songoni. Baen parningotam muna di au. Jaladung sunna sidamangan. Dibuat ma panginumani. Didokma mauliate. Dungi didokma tunasida. Jalo hamuma. Sude hamuma nginum siani. Ia panginumanon pada baru maon marhite-hite mudarku. Na niusehon humokop hamu. Baen hasesaan ni dosa. Sai baen hamuma songoni. Baen parningotam muna di au. Atong romahamu. Nungarade sude. Ida jaladai hamuma dengan basani Jehovah.
Silam dapat diai, Odolong belum bukit, walaupun kodokit, Dina sudah pohani, Yisudesi anoni, Obalong belum bukit.
Martang yang mahita. Puji ma Tuhan debata ale tondiku. Jalan nasa rohaku di bagasan mamuji kuarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale tondiku. Jala unang tung halupahon dengan nibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena. Jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan. Jala dileon tuho dengan basa dot asini roha. Para si roha jala par dengan basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahin tuhita na hombar tu dosata. Jala dang dibaloson tuhita na hombar tu hajahatota. Songon asini rohani ama-ama tu aka anakon nado. Asini rohani Tuhan debata di akan nama kabiari ibana. Nung ngatakas di patudon debata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus. Humokop hita uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna. Dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Di baheni, say pujion ni pamangaku, dohot rohaku, dohot nasa pambaenakku do Tuhan debata, olat nion, rodi saliling ni lilingna. Amin. Marende mahita sian bukuende nomor 86 ayat sada. Jala jongjong mahita saluhutna. Silang abadiai Odulong ulang bukit Maralo kusai Gawapan leani Isuresi nanani Tatangi ako mapiliata. Ali debata amana mina di Banua Gijang. Podo haroroani salut silang leona denggan dot nasa uli basa na mauli utus. Upasaat hami masian na nilomi tu hami pilihan nami tuho. Sa icalo may gabi uap na husus di culum. Pasu-pasu may jala ramoti asa uparhasya kami pilihanon. Patimbulon na rajaon mo di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion. Buhay marohan nami markite hite tondim. Asalamu tanda hami godang ni silang leomi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Markite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami na marhabangsa di atas ni saluhud. Nunga patarhui da ami holong ni roham na godangi. Gumodang do isian holong ni roha ni ama-ama dohot ina-ina di anak konna. Tung naso tartibang do godang dohot arga ni silong lomu di hami. Ay anak mu nasa sadai disuruho gabe jolma. Manaon pardangolan. Isa-hisak dohot pastap-pastap. Gabe tarpajal ibana. Jala tuha matean humokop hami. Mauliate marohanami. Ala nausay utang nami, jala malua hami sian dosa, sian hamatean, dot sian gom-goman ni sibolis. Ala ni ipujion nami maguar mu nabadiay, ala nong dipatu pa anak mu pardomuan pardenganan nami tuho. Ale Tuhan Yesus Kristus, biru-biru ni debata, nang mamorsan dosa nami dot dosa ni hacol maon. Mauliate marohan nami tuho, jala pujion nami mahorodi sa leleng ni leleng na, say tatap mahuriam, na hinokopmu jalan napi na pungumi say pahot madihami hasesaan ni dosa dohot dame napi na tupami say paiyas jala parbadiay mahami asa tarbuan ho hami tu Banua Gijang pasauron hami tu akan nabadiay say bunu jala parsilakom majol mana buruki
Dohot sakap-sakap na roa na di bagasan hami. Asa unang marlindang hami mandapoton ama na di banua gitjangi. Hupasahat hami madiri nami tuho. Jala huleon hami rohanami bain ingananmu. Alanong dihokop po hami. Diho mahami. Jala ho di hami. Say unang loas hami sirang sian ho. Dongani mahami. Jala saor maho tu hami. Say patogu maha porsion nami tuho. Asahot lakan nami ro di ujung ni hamatean. Say ramoti maakar ruasmu nama maritao nolong ni roham. Dohot dalan naung pinatu pami. Atong manang mangulu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami dohot raja nami. Saya si maroham. Ingot mahami di hasangapomi. Jala boan hami tuhasonangan na di lambung ni debata. Amen. Ale aman nami na di banua gijang. Say pinarbadia makuarmu. Say ro maharajaonmu. Say saud malomoni roham di banua tongaun songo na di banua gijang. Leo matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami. Songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan de batama. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar homa damena tu tondim. Taingot maamanginang pukul 10.04 manang pukul 2 botarien non marulaw na hohom musehita di tonga-tonga ni kuriat taon mau lihat tema.